2020 mazé uggúa musúlmanor gurúf loiyóre, uggúa kiriscenor gurúf loiyóre bodda dhibet ó UK mazé. E dhibet íba óde ki imanor uore. Tói akír e thim íbattú uggúa kiriscenor maiyafuaye uggúa moloi sáfore hoódde ki, tuáñrár iman én tottoza óile tóile tuáñra bic háiyore dahó. Zodi bic háiyore zodi tuáñra nomoró de óile, tóile é sulár mazé añára hoiyúm de ki, tuáñrár iman thík. Tói óde moloi sáf uggúaye é bic íin hái felaiyé. Tói Allar rahámote manúic yágguattú kissú noó. Zalla Alla razi asé íbattú honó kissú óibo né, yíaiyó manúic íbattú kissú noó. Tóile yá añára puáinor mazé aiyí. 19 Februari 2020 mazé UK mazé uggúa dhibet ó. UK mani United Kingdom, yáni Ingelengor mazé yá. E dhibet íbar munazara óiye dé kiyén hoilé, eddá hottú uggúa musúlmanor gurúf asé, dini elómdaror gurúf, ar eddá hottú uggúa kiriscenor gurúf asé, yáni duní torfóttu eskolas ókkol asé. Tóile íbar dhibet ódde kiyólla? Imanor uore. Musúlmanor iman hoilla sokto, kiriscenor iman hoilla sokto, yíanor uore dhibet ódde yá. Hon tarár iman hoddúr de, yían thes goríbolla bóliyoré kintu dhibet ibá ódde yá. Onorá zodi bídiyo soódde óile YouTube óttu éilla uggúa dhibetor bídiyo faiba, zennó 2 góntattú aró beci lamba óibo. Tóile ze sulár mazé dhibet ó, é sulár mazé ére ze uggúa moloi sáf asé, zar nam óiye dé ki Cék Asrar Rocid, íbaye hoitó saádde ki tuáñra Baibelor hotá mano de, tuáñra Hozorot Isá alaihissalamor hotáre namano, tuáñra Allar hotáre namano, tuáñra mano de Hozorot Isá alaihissalam kúda. Tóile yían loiyóre buzá zadde tuáñra thuthúle kitafor hotá namano. Mogor añára ze hodún musúlman ókkol así, ítara kitafor mazé zeilla hoiyé, Rosúlullaye zeilla hoiyé, Allah subhánahu wataálaye zeilla hoiyé, íin beggín mani. Tóile tuáñra kintu hotá íinoré namano, ze hodún insáne banaiyóre hoiyé dé hotá asé, íinoré mano de. Tói lagatar kiriscen adde musúlmanor gurúf íbar mazé 2 góntar uore dhibet óiye. Tói las las ek gurúfore arek gurúfe óçai nofariyóre, lasóttu musúlmanor ze uggúa gurúf asé íbaré kiriscenor gurúfottu uggúa maiyafuaye hoódde ki, tuáñrár iman te tottoza bóli hoór. Tóile tuáñrár hádisor mazé asé de, honó uggúa maincé zodi háñttuar dóre házu hade óile, é manúic íbaye zodi bic háileyó, é manúic íbaré bic íine hóti gorí nofaribó, jaduyó gorí nofaribó manúic íbaré. Tóile tuáñráttu éilla uggúa hádis asé, tuñí tóile bic háiyore dahó sai. Tóile é sulár mazé musúlmanor torfóttu ze uggúa moloi sáf hoiyé, Cék Asrar Rocid, íbaye uçíyoré ehón Allar nam loiyóre dhok dhok kúliyoré bic hái felaiyé. Ze sulár mazé bic hái felaiyé, é sulár mazé kiriscenor ze hodún gurúfor manúic asé, ítara hoitó saádde ki bic iínoré sek goró, iín bic ói ki noói. Tói tarfor moloi sáf íba bic háiyore kintu boói giyói. Moloi sáfottú kissú noó. Tói dhibet íbar mazé moloi sáfottú zettú kissú noó, é dhibet íbar mazé kintu musúlman ziti giyói. Kiriscenor gurúf íba óçi giyói. Íbar ekkán onoráre foóilai hoiyí fán, ekkán moksús asé dé ki, hon tarár iman thík, yían saibálla bóliyoré dhibet goijjíl diya. Mogor dhibet íbar mazé hone zitté? Musúlmane ziti giyói. É hotá yían 2020 mazé fura duniyair mazé faáror mazé zeén oin sáfalai ói zagói, boiyar failé éilla sáfalai ói gílgói. Kiyá? Uggúa maincóttu bic hónor fore kissú noó de étolla bóliyoré. Kiyá? Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame zeilla hoiyé, éilla óde óde óiye étolla bóliyoré. É dhibet óilde kintu onoráre hoiyí fán UK mazé yá. UK mazé ekkán mochúr yunibársiti asé, Manchester University, yíanor mazé óilde yá, kiriscen adde musúlmanor dormiyanor mazé. Tóile añára zai sai, tóile hádis íba espesifik honnúa de yían, zeén néki hádis íba asé dé Sóhi Al Buhárir mazé, hádis nombor óilde 5445 nombor. É hádis íbar mazé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé dé ki, ze honó uggúa manúic hár biínna zodi háñttu házu hade óile, é din manúic íbaré honó bice, honó jaduye lussán gorí nofaribó. Sóhi Muslim hádis nombor óilde 1, Sóhi Buhári hádis nombor óilde 7. Ibár mazé kintu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame iman hoóde ki jiníc yían añárálla bóliyoré daháiye. Ek lombor Allar uore biccác gorón, dui lombor fóristar uore biccác gorón, tin lombor Allar kitafor uore biccác gorón, sair lombor Allar Rosúlor uore biccác gorón, fañs lombor akéri dinor uore biccác gorón, só lombor tokdiror uore biccác gorón. Tokdir mani bála de burai ziyán insánor zindigir mazé ó, yíanor uore biccác gorón. Honó uggúa maincóttu zodi iman asé hoilé, tóile agottú e fañsúan jinícor uore iman raká foribó. Iínoré biccác zaa foribóu. Tói tarfor añára buzím dé musúlman ókkolé é manúic íbattú iman asé. Tói areggúa hádis Sehí Muslimor mazé asé, hádisor nombór óilde 35, Sehí Buhárir mazé zodi ódde óile 8 nombór. Tuñí Rosúlullah sallallahu aláihi wasallame iman hoóde yían ki ziníc, yíanoré tulana goríbollá bóliyoré uggúa hádis hoiyé. Imanor mazé bóle 70 guá fóijjonto dhéiñla asé. Ére bítore beggúnottú aré uoror dhéiñla óiye dé honnán? La ilaha illallah. Yián óilde beggúnottú aré uoror dhéiñla yá, 70 gán dhéiñlattú. La ilaha illallah hoón. É 70 guá imanor dhéiñlattú beggúnottú aré nisor dhéiñla óiye dé imanor rastar mazé honókkán duk de de ziníc fori táile é ziníc yíanoré loron. Yían óilde 70 guá dhéiñlar bítore imanor beggúnottú aré nisor tokkar dhéiñla óilde yíana. Zeén néki rastar mazé keñça foijjé, rastar mazé keñça asé, yátoba botol báñga asé, insáne duk fa de honókkán ziníc asé, yíanoré zodi lorai féle dé óile, é adot yían óilde ki, imanor 70 guá dhéiñlattú beggúnottú aré nisor dhéiñla eén hoitó saádde yá, yíanor icára. Tóile córom adde háiya yó ekkán imanor paáth. Acá gorí onoráttu kintúk bídiyo ibá saiyóre bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.